Père bien-aimé, dans ce silence qui précède le tumulte du monde avant même que les sons du jour ne s'élèvent, je me tourne vers toi. Je respire profondément et je te remercie. Pas par obligation, pas par habitude, mais par conscience, parce que me réveiller aujourd'hui est une grâce, un cadeau que je ne pourrais ni acheter ni mériter. Me réveiller, c'est ton souffle en moi, c'est ton toucher. Avant que les pensées du jour m'envahissent, je veux que la première soit pour toi. Avant que les responsabilités ne prennent le dessus, je veux que tu sois le centre. Mon premier regard, ma première parole, mon premier soupir sont à toi. Merci Seigneur, car même sans mérite, tu m'as soutenu. Tu m'as gardé pendant la nuit obscure, alors que mes yeux étaient fermés et mon esprit inconscient. Tu as veillé sur mon âme comme un père attentif, comme un berger sur son troupeau. Mon réveil est un signe que ta main est toujours tendue. Ta grâce me recouvre encore. Ta miséricorde s'est renouvelée une fois de plus. Les yeux de l'Éternel sont sur les justes, et ses oreilles sont attentives à leurs cris. Psaume 34, 15. Et c'est avec ce cri que je viens à toi, un cri de gratitude, un murmure de l'âme qui te reconnaît comme source de tout, source de vie, source de paix, source de l'espérance qui soutient chaque matin. Merci pour ce nouveau départ. Merci car malgré les luttes, tu continues à m'appeler par mon nom. Tu me veux près de toi. Tu m'invites encore à faire confiance. Je ne sais pas ce que ce jour apportera. Bonne nouvelle ou épreuve. Mais je sais qui tu es. Et cela me suffit pour être en paix. Car avant que mes pieds ne touchent le sol, mon esprit repose déjà en toi. Tu ne m'abandonnes pas. Tu ne me laisses pas dériver. Tu es Emmanuel, Dieu avec nous, Dieu avec moi. Aujourd'hui, maintenant, ici. Enseigne-moi, Éternel, ta voie, et je marcherai dans ta vérité. Psaume 84, 11. Apprends-moi dès le matin à marcher avec toi. Que ce ne soit pas un matin de plus, mais un nouveau commencement, une histoire écrite de ta main. Je t'invite dans ce jour, non comme un hôte lointain, mais comme celui qui s'assied à ma table, qui habite en moi, qui rend le commun sacré. Reste avec moi, Père. Ne permets pas que je m'égare. Garde-moi des distractions. Rappelle-moi à chaque heure, je suis vivant, je suis ici. Parce que tu le veux. Merci pour les détails, pour l'air que je respire, pour la lumière qui entre par la fenêtre, pour la voix qui me permet de te parler, pour ce cœur qui bat encore et qui bat avant tout pour t'aimer. Donne-moi la sensibilité de voir ta présence dans les petites choses, que je ne me lasse pas du miracle d'être en vie, que je n'oublie jamais que chaque jour est un don, que je garde la tendresse même dans les exigences de la routine. Aujourd'hui, Seigneur, je ne te demande rien d'autre que ta présence, que ce jour soit une marche à tes côtés, que chaque pas me rapproche de toi, que chaque pensée me ramène à ton amour, que mon âme, même agitée, trouve la paix en entendant ta voix, que je ne te cherche pas seulement dans la douleur, mais aussi dans les joies discrètes, les rencontres simples, les pauses sacrées. Tu connais mes peurs, mes tourments, mes désirs les plus profonds, et pourtant, tu m'accueilles avec douceur. Tu ne me traites pas selon mes fautes, mais selon ton amour inconditionnel. C'est cet amour qui me soutient, cette grâce qui me guérit, cette fidélité qui me relève, même lorsque tout semble s'effondrer. C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Psaume 118, 24. Et c'est ainsi que je veux commencer, avec joie, non par naïveté, mais par foi. Car même s'il y a des combats, tu as déjà vaincu. Même s'il y a des douleurs, tu es la consolation. Même s'il y a des doutes, tu es le rocher. Et même si tout s'écroule, ton amour ne faillit jamais. Aujourd'hui, je ne veux pas seulement vivre. Je veux vivre avec toi, et que cela change tout. Amen. Père de miséricorde, maintenant que je t'ai remercié pour le don de ce jour,
maintenant que j'ai reconnu ton amour dans chaque détail de mon réveil. Je me prosterne, pas avec de belles paroles, ni avec des justifications, mais avec la vérité. Car devant toi, aucun masque ne tient, aucune excuse ne peut porter le poids de ce que je suis sans toi. Je viens avec un cœur exposé, déchiré, fragile, parce que je le sais, j'ai péché, pas seulement en action, mais en pensée, en omission, en intention, par des paroles que je n'aurais pas dû prononcer, par des silences qui ont blessé autant que des cris, par des distances que j'ai moi-même créées entre nous. Oui, Père, c'est moi qui me suis éloigné. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. 1 Jean 1,9. Et c'est pourquoi je viens, parce que je fais plus confiance à ta fidélité qu'à ma propre force, parce que je sais que ta justice ne condamne pas ceux qui se repentent, elle les purifie. Seigneur, pardonne-moi, lave-moi. Je suis fatigué de faire semblant que tout va bien, alors que mon âme crie pour être libérée. Fatigué de garder les apparences quand tout s'effondre en moi. Je ne veux pas vivre dans le faux, je veux vivre dans la lumière, je veux marcher dans la vérité. Je confesse, Père, que je me suis souvent laissé distraire par les voix autour de moi, et j'ai cessé d'écouter la tienne. J'ai échangé ton étreinte contre des occupations. J'ai tenté de combler le vide avec des choses, des gens, des tâches, mais ce vide n'a fait que grandir. Aujourd'hui, dans cet instant de sincérité, je reconnais, sans toi, je me perds. Sans ta présence, même le succès me vide, même la victoire m'affaiblit. Seigneur, purifie mon cœur, non seulement des fautes visibles, mais des racines profondes, des petites concessions que j'ai faites au fil du temps, des pensées tolérées, des sentiments nourris, des attitudes dissimulées. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur, éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie éternelle. Psaume 139, 23 à 24. Je veux te confier non seulement mes péchés visibles, mais aussi les invisibles, ceux que personne ne remarque, mais qui rongent mon âme de l'intérieur, l'orgueil déguisé, la vanité séduisante, le jugement furtif dans le regard, l'impatience silencieuse. Je me repens, Seigneur, de tout mon cœur, pas par peur, mais par amour. Car j'ai été créé à ton image, et bien souvent, j'ai vécu comme si cela n'avait aucune importance. Je reconnais ma dépendance totale envers toi. Sans ta grâce, je ne fais pas un pas. Sans ta main, je trébuche. Sans ton esprit, je ne distingue pas le juste du convenable. J'ai besoin de toi, Père, non comme on a besoin d'un supplément, mais comme on a besoin de l'essentiel pour respirer. J'ai besoin de ta miséricorde comme la terre a besoin de la pluie. J'ai besoin de ton pardon comme le cœur a besoin du sang. Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté, selon la grandeur de tes compassions, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Psaume 51, versets 1 à 2. Donne-moi un cœur brisé, qui ne fuit pas le face-à-face, mais qui se rend à ton toucher. Donne-moi des larmes qui lavent vraiment, pas seulement qui coulent. Je veux renaître. Je veux me relever, non par des explications humaines, mais par ta restauration divine. Viens, Saint-Esprit, et renouvelle mon être intérieur. Purifie les coins de mon âme que moi-même j'ai assombris. Touche les blessures que j'ai cachées, même à moi-même. Entre dans les caves de mon histoire, dans les choix que j'ai niés, dans les traumatismes que j'ai enfouis. Je te donne accès, Seigneur. J'ouvre les portes, parce que je veux être entier, pas juste fonctionnel. Je veux être vrai, pas seulement acceptable. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit droit. Psaume 51, 10. Efface, Seigneur, les traces de la culpabilité que je porte encore. Apprends-moi à me pardonner comme toi tu me pardonnes.
Apprends-moi à me regarder avec les yeux de ta grâce, et non avec ceux de l'accusateur, que je ne porte plus le poids du passé, alors que tu as déjà jeté mes péchés au fond de la mer. Aide-moi à me rappeler que ta croix a suffi, que ton sang n'a pas échoué, que ton amour est plus fort que le péché, et que ta bonté est plus grande que ma honte. Je veux vivre comme quelqu'un qui a été pardonné, avec légèreté, avec révérence, avec gratitude. Je me jette dans tes bras, non comme quelqu'un qui craint d'être rejeté, mais comme quelqu'un qui fait confiance à l'étreinte. Je me confesse, Seigneur, mais je me réconcilie aussi, car je sais que je suis encore à toi, car je sais que, malgré moi, je peux encore t'appeler Père. Merci de ne pas avoir renoncé à moi. Merci de m'avoir attendu, même lorsque j'ai tardé à revenir. Merci de m'offrir un nouveau départ, et non une condamnation. Aujourd'hui, Père, après m'être brisé devant toi, je te demande, restaure-moi, reconstruis ce que j'ai brisé, rallume la flamme que j'ai laissée s'éteindre, prépare-moi pour ce qui vient, car je le sais, celui qui confesse et abandonne obtient miséricorde. Proverbe 28, 13. Et c'est en cette miséricorde que je mets ma confiance. C'est en elle que je m'abandonne, et à cause d'elle, je te bénis. Au nom de Jésus, mon Rédempteur. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que je t'ai remercié pour la vie, que j'ai ouvert mon cœur en confession, maintenant que je me suis déversé devant ta grâce, je viens à toi, comme un enfant qui fait confiance et qui demande, car je sais que tu ne fais pas que m'écouter. Tu marches avec moi. Je sais que ta main ne m'a pas quitté à mon réveil. Elle est encore tendue, prête à me guider à chaque pas. C'est pourquoi aujourd'hui, je te demande, sois mon guide, mon conseiller, mon abri, mon bouclier. J'ai besoin de ta protection, Père, une protection qui ne se limite pas à ce que mes yeux voient, mais qui atteint aussi l'invisible. Garde mes chemins, physiques et spirituels. Préserve-moi des accidents, des pièges, des distractions déguisées en opportunités et des raccourcis qui m'éloignent de ta volonté parfaite. Protège mes pensées de tout ce qui affaiblit ma foi. Protège mes yeux de ce qui ne m'édifie pas. Protège mes pas de tout sentier tordu. Garde-moi des décisions impulsives, des conseils erronés, des alliances dangereuses. Je te confie mon travail, Seigneur, ce que je fais de mes mains, de mon esprit, de mon temps. Donne-moi l'excellence, le dévouement, la sagesse qui dépasse mes capacités humaines, que je ne sois pas motivé seulement par les délais, les objectifs ou la reconnaissance, mais par le but. Que mon travail, même sous pression, soit une manière de t'honorer. Que partout où j'aille, il y ait paix, ordre et intégrité. Éloigne de moi l'épuisement qui use, l'anxiété qui paralyse, l'orgueil qui corrompt. Apprends-moi, Père, à traiter les gens avec patience. Que mes paroles soient imprégnées de grâce, que mes gestes traduisent la compassion. Préserve-moi des réactions impulsives. Donne-moi la maîtrise de moi. Donne-moi du discernement. Apprends-moi quand parler, quand me taire, quand reculer et quand persévérer. Donne-moi l'intelligence de percevoir ce qui se cache derrière les mots. Pour entendre le cœur, pas seulement les plaintes ou les exigences. Si l'un de vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous généreusement et sans reproche, et elle lui sera donnée. Jacques 1er, 5. Et je te le demande avec humilité. Accorde-moi ta sagesse, Père. Sagesse pour gérer mon temps. Sagesse pour équilibrer mes responsabilités. Sagesse pour affronter l'imprévu, les conflits, les choix difficiles. Sagesse pour ne pas me surcharger de ce qui ne m'appartient pas et pour embrasser avec courage ce qui est mien. Que je ne sois pas submergé par des tâches qui m'éloignent de toi, ni enfermé dans des obligations qui éteignent ma joie. Que je sache dire oui avec générosité et non avec discernement. Je te présente ma famille, ceux que tu m'as confiés,
ceux avec qui je partage mon histoire. Protège-les, Seigneur, où qu'ils soient, que ta présence les enveloppe. Garde leur corps, leurs pensées, leur cœur, préserve l'unité entre nous, même quand il y a des désaccords. Que l'amour soit plus fort que l'opinion, que le pardon soit plus rapide que l'orgueil, que l'écoute soit plus profonde que l'empressement. Si je suis parent, donne-moi la sagesse d'éduquer avec fermeté et tendresse. Si je suis enfant, donne-moi l'humilité d'honorer avec respect et gratitude. Si je suis époux ou épouse, donne-moi la sensibilité d'aimer sans exiger, de prendre soin sans contrôler, de me donner sans attendre en retour. Que ma maison soit un refuge de paix, un nid d'espérance, un autel où ton nom est invoqué chaque jour. À celui qui est ferme dans ses pensées, tu assures la paix, parce qu'il se confie en toi. Ésaïe 26, 3. Et c'est cela que je désire aujourd'hui, la paix, mais pas la paix fragile née de l'absence de problème. Je veux la paix solide de celui qui fait confiance, même quand tout semble incertain. Donne-moi l'équilibre émotionnel, donne-moi la maturité spirituelle, que je ne réagisse pas avec panique mais avec foi, que je ne me laisse pas dominer par les humeurs, les pressions extérieures ou la précipitation ambiante, que mon âme reste ancrée en toi, même quand les vents se lèvent. Seigneur, aide-moi dans les décisions que j'aurai à prendre aujourd'hui, les grandes et les petites. Montre-moi ce qui est juste, même si c'est plus difficile. Donne-moi le courage de renoncer à ce qui paraît bon, mais ne vient pas de toi. Que je ne me laisse pas séduire par les raccourcis qui raccourcissent le chemin, mais éloignent du but. Et que je ne me lasse pas du processus, car je sais que tu construis en moi quelque chose de précieux, même au cœur de la routine. Guide mes pas, Père, littéralement, que je sois aux bons endroits, au bon moment, avec le bon cœur, que je ne rate pas les rendez-vous divins, ni ne ferme les yeux sur tes signes, que je sois sensible à ton mouvement, que ce soit dans une conversation imprévue, un silence nécessaire ou une pause qui semble perte, mais est préparation. Et si aujourd'hui je suis repris, aide-moi à ne pas me raidir, mais à écouter avec humilité. Si je suis loué, que je ne m'enorgueillisse pas, mais que je te glorifie. Si je suis ignoré, que je ne maigrisse pas, mais que je continue. Si je suis tenté, que je cours d'abord vers toi. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ton intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Proverbe 3, 5 à 6. Oui, Seigneur, je te reconnais dans toutes mes voies, pas seulement dans les impasses, mais aussi dans les chemins familiers, pas seulement dans les tempêtes, mais aussi dans les jours tranquilles. Car même l'ordinaire, vécu avec toi, devient extraordinaire. Je te prie aussi pour mon comportement, que ce que je crois se traduise en ce que je vis, que mes actions parlent plus fort que mes paroles, que mes gestes soient empreints de bonté, que ma présence inspire la paix, que ma vie soit un témoignage, silencieux, fidèle et constant. Que ce soir, en regardant ma journée, je vois plus qu'un enchaînement de tâches, que je constate une croissance en sagesse, que je n'ai pas seulement passé une journée, mais que j'ai semé de la lumière partout où j'ai marché, que j'ai entendu ta voix, même au milieu du tumulte, et que, regardant en arrière, je vois, à chaque instant, tu étais là. Reste avec moi, mon Dieu. Tiens fermement ma main, car même si je ne sais pas ce qui m'attend, je sais qui marche à mes côtés, et cela me suffit. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que je t'ai remis mon cœur, mes fautes, mes intentions et mes chemins, je viens à toi avec quelque chose qui parfois m'échappe, la foi. Je viens avec elle, même petite, parfois faible, parfois tremblante, mais c'est encore de la foi. Et c'est avec cette foi, imparfaite mais sincère, que je lève les yeux ce matin et que je dis « Je crois ». Même quand les circonstances disent le contraire, même quand tout autour de moi crie que rien ne va marcher,
même quand l'avenir semble flou et que le présent est trop lourd. Malgré tout, je choisis de croire. Je crois parce que tu ne mens pas, parce que tu ne changes pas, parce que tes plans sont plus grands que mes peurs, parce que ton amour m'entoure même quand tout le reste échoue, et parce que tu as déjà vaincu le monde, comme tu l'as dit. Dans le monde, vous aurez des tribulations, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Jean 16, 33. Et si tu as vaincu, alors je peux continuer. Pas seul, pas avec mes propres forces, mais soutenu par cette vérité inébranlable. Seigneur, je ne nie pas qu'il y a des jours difficiles, des nuits longues, des larmes que personne ne voit, des batailles que je mène en silence. Mais c'est dans ces moments-là que ta présence devient plus réelle. C'est quand tout en moi veut t'abandonner, que ta main invisible me relève à nouveau. Je te loue même au milieu de la douleur, même quand la guérison n'est pas encore arrivée, même quand la réponse n'est pas encore venue, même quand l'attente semble éternelle. Car je sais que je n'attends pas en vain. Tu es fidèle, tu es bon, tu es Dieu. Même si le figuier ne fleurit pas, si la vigne ne donne aucun fruit, je me réjouirai en l'Éternel. Habacuc 3, 17, 18. Oui, je me réjouis en toi, non pas à cause de ce que je vois, mais à cause de ce que je sais. Et ce que je sais, c'est que ton amour pour moi est inébranlable, que ta fidélité est plus solide que mes sentiments, que tes promesses demeurent, même quand ma foi vacille. Je m'accroche à tes promesses comme on s'accroche à un rocher au milieu de la tempête. Et je ne lâche pas, car je sais qu'en toi, je suis en sécurité. Rappelle-moi, Seigneur, que les souffrances du temps présent ne sauraient être comparées à la gloire à venir. Romains 8h18. Que cette légère affliction du moment produit pour moi un poids éternel de gloire. Que tout ce que je traverse ici-bas n'est pas la fin, c'est un processus, une préparation, une partie d'un tout plus grand que je ne vois pas encore, mais que tu es déjà en train de construire. Je te fais confiance, même en pleurant. J'espère, même fatigué. Je continue, même en trébuchant, car ton esprit en moi est celui qui ressuscite, qui ravive, qui fortifie. Je refuse de vivre selon ce que je ressens. Je veux vivre selon ce que je crois, et je crois que, peu importe la profondeur de la nuit, ton aube est toujours certaine. Tu es celui qui me soutient de ta droite fidèle. Tu es le Dieu qui me voit quand personne d'autre ne me voit, qui recueille mes larmes comme des semences et qui promet que, le moment venu, je récolterai avec joie ce que j'ai semé avec foi. Psaume 126, 5. Seigneur, fortifie mon cœur. Quand l'anxiété tente de m'envahir, rappelle-moi que tu tiens tout entre tes mains. Quand la peur frappe à la porte, que ta parole soit mon bouclier. Quand le doute m'envahit, que ton amour m'enlace à nouveau et me ramène à la paix. Tu es mon berger, je ne manquerai de rien. Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Psaume 23. Et c'est cette présence que je te demande maintenant. Reste avec moi, Seigneur. Habite avec moi dans les difficultés, dans les doutes, dans les douleurs encore présentes, et transforme chacune d'elles en une terre fertile où l'espérance peut germer à nouveau. Ne permets pas que mon cœur s'endurcisse à cause de la souffrance, que je ne devienne pas cynique, indifférent ou froid, que je ne transforme pas les déceptions en murs, que je reste sensible à ta voix, même quand tout semble silence. Prends mon esprit abattu et renouvelle-le par ton souffle. Prends mon corps fatigué et restaure-le par ta force. Prends mes mains tremblantes et rends-les capables d'agir. Prends mon regard et dirige-le vers le haut, vers l'éternité, au-delà de ce qui passe. Rappelle-moi, Jésus, que ton amour me couvre. Qu'en toi, je suis plus que vainqueur, que rien ne peut me séparer de toi, ni tribulation, ni détresse, ni persécution, ni faim, ni péril, ni épée, car ton amour est invincible. Romains 8, 35 à 39.
Et c'est pourquoi je te loue, même dans l'attente, même dans la lutte, même dans l'obscurité, car tu es la lumière qui ne s'éteint jamais, tu es le chemin quand je ne vois aucune issue, tu es la vérité quand tout semble flou, tu es la vie quand tout semble mourir. Que ma foi ne dépende pas de ce que je peux toucher, que mon espérance ne repose pas sur ce que je peux comprendre, que ma louange ne soit pas conditionnée par les circonstances, que mon abandon ne soit pas superficiel, que ma confiance en toi soit comme une racine, profonde, ferme, peut-être cachée, mais réelle. Donne-moi des yeux pour voir l'invisible, un cœur pour croire à l'improbable, la force de continuer quand tout semble figé. Donne-moi le courage de vivre, non pas seulement pour survivre, mais pour croire. Et croire avec une espérance vivante, celle qui vient de ton esprit et qui pointe vers un avenir déjà scellé par ton sang. Je sais qu'il n'y a pas de douleur que tu ne connaisses, pas de perte que tu ne comprennes, pas de croix que tu n'aies portée. Et c'est pourquoi je peux te confier mon âme. Car tu es l'agneau, mais aussi le lion. Tu es le blessé, mais aussi le ressuscité. Tu es le Dieu qui pleure avec moi, mais aussi celui qui me relève avec puissance. Père bien-aimé, dans ce dernier souffle de cette prière, je me tourne à nouveau vers toi, le cœur réchauffé. Pas parce que toutes les réponses sont arrivées, pas parce que les problèmes ont disparu, mais parce que ta présence m'a enveloppé, et cela me suffit. Mon esprit est calme, mes épaules sont plus légères. Il y a une paix que je ne peux expliquer, mais dont je connais l'origine. Elle vient de toi. Merci Seigneur, merci de m'écouter quand personne d'autre ne le fait, de m'accueillir même lorsque je me sens imparfait, de m'aimer sans mesure, même lorsque mon amour est si limité. Merci pour ce matin, pour ce temps avec toi, pour ce sanctuaire silencieux où je peux être entier, sans masque, sans filtre, sans crainte. Aujourd'hui, après avoir ouvert mon âme, t'avoir loué, confessé, demandé, crié et fait confiance, je viens simplement te remercier. Merci pour tout ce que tu as déjà fait pour moi, pour ce que je vois et ce que je n'ai même pas perçu. Merci pour ce que tu es en train de faire maintenant, en silence, dans les coulisses de mon cœur. Et merci, avec foi, pour tout ce que tu feras encore. Je te consacre, Seigneur, ce jour. Chaque heure, chaque décision, chaque mot, chaque geste. Je te confie les rencontres que j'aurai, les défis que je devrai relever, les nouvelles que je recevrai, bonnes ou mauvaises. Que tout, absolument tout, soit à toi. Qu'il n'y ait en moi aucune place pour la vanité, l'orgueil ou l'autodéfense. Que chaque détail de ma routine soit un autel sur lequel ta gloire puisse reposer. Je te remets mes mains, qu'elles fassent le bien. Je te remets mes yeux, qu'ils cherchent la vérité. Je te remets mes oreilles, qu'elles écoutent avec compassion. Je te remets ma bouche, qu'elle parle avec douceur et sagesse. Je te remets mes pieds, qu'ils suivent des chemins. Je te remets mon esprit, qu'il demeure en paix. Je te remets mon cœur, qu'il reste passionné pour toi. Je veux vivre ce jour, non comme quelqu'un qui se contente d'exister, mais comme quelqu'un mu par ton amour. Que partout où je marche, la lumière ne passe pas inaperçue. Que partout où je suis, le bien soit semé. Que dans chaque tâche, même la plus simple, ta présence se manifeste. Que je sois une réponse, que je sois un pont, que je sois un instrument, mais surtout, Seigneur, transforme-moi. Ne me laisse pas tel que je suis. Que cette prière ne soit pas de simples mots jetés au vent, qu'elle devienne une semence vivante en moi. Change ce qui doit être changé. Guéris ce qui doit être guéri. Brise ce qui doit être brisé. Construis ce qui doit être édifié. Je te donne toute liberté, Seigneur. Liberté d'intervenir, de diriger, de me façonner. Rends-moi plus semblable à ton Fils Jésus. Que mes actions reflètent ton caractère. Que mon être intérieur soit renouvelé de gloire en gloire jusqu'à ce que ton reflet brille en moi. Que mon amour soit plus pur, que ma foi soit plus ferme, que mon espérance soit plus constante, même si je ne comprends pas tout, même si le jour m'apporte des épreuves.
je refuse de reculer, car tu es avec moi, et avec toi, je peux avancer. Celui qui a commencé en moi une bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Philippiens 1,6. C'est pourquoi je ne crains pas le processus, je ne méprise pas les petits changements, je ne sous-estime pas les débuts modestes, car je sais que tu es en train de me façonner. Et tout ce qui vient de tes mains a un but, une beauté, une éternité. Emmène-moi aujourd'hui, Père, dans une intimité plus profonde avec toi, que je ne te cherche pas seulement pour obtenir des réponses, mais pour mieux te connaître. Que je ne te serve pas seulement par reconnaissance, mais par amour. Que je ne te suive pas seulement par besoin, mais par confiance. Que chaque matin soit un recommencement avec toi, et que chaque soir soit une occasion de dire « Merci, Seigneur, pour une journée de plus à marcher à tes côtés. » Aujourd'hui, je me positionne, non comme quelqu'un qui attend que les circonstances s'améliorent pour croire, mais comme quelqu'un qui choisit de croire et qui, donc, vit déjà dans l'espérance. Je déclare que je suis à toi, entièrement, irrévocablement, éternellement. Rien ni personne ne pourra me séparer de ton amour, ni la douleur, ni la peur, ni la perte, ni le temps. Je suis à toi, et c'est la plus grande vérité de ma vie. C'est pourquoi, Seigneur, même si le monde tremble, même si les portes se ferment, même si les vents soufflent fort, je resterai debout, car celui qui est enraciné en toi ne sera jamais ébranlé. Et ainsi, je termine cette prière, avec la foi dans le cœur, l'espérance dans les yeux et la paix dans l'âme. Prêt à vivre cette journée, non pas seul, mais avec toi. Prêt à aimer, à servir, à faire confiance, prêt à être transformé, prêt à avancer. Au nom de Jésus, celui qui vit, règne et me soutient. Amen. Lorsque Dieu était le commencement de ta journée, aucune tempête n'a le pouvoir d'en être la fin.